Nicä götürmää kendini insannarlan, kim hasta kovidlän? Kaçmaa onnardan, korunmaa, kötülemää onnarı, lafetmemää onnarlan, osaydı yardım etmää onnara, lafetmää onnarlan, göstermää onnara sevgi, annamak, dostluk. Allahın lafı söleer: nicä isteersiniz sizä insannar yapsınnar, hep ölä siz dä yapınız başka insannara. Beki büün sän saasın, ama yarın sän var nicä hastalanasın. Da ozaman sän başkasının için prost lafedärseydin, hastalar için, ozaman bu sana dönecek geeri. Kim saa, o lääzım sevsin, yardım etsin, saygı göstersin onnara, kim hasta. Bu hristiannık, bu sevgi, bu dostluk. Ne fayda sän deersin birlik, dostluk, sevgi, açan hepsi islää? Zorlukta denener insanın harakteri. Kimsin sän halizdän, te bu zorluklarda belli. Başka erdä yazılı: kim yapêr iilik bir hastaya, bir aaça, bir susayan adama ya da bir adama kapanda, o yapêr iilik İisus Hristosa kendisinä. Ne önemli? Dooru götürmää kendini insannarlan, kim hasta kovidlän.